When fully operational matan, DJ material recovery facility tayo, ti panangka i-recover dagiti basura into useful things like paper blocks, hollow blocks, and among other things. Kun nairugi pa yan, datay compost vermi tayo, dagitay nabubulok, ag balinda nga organic fertilizers, kat nangrugi matan dito yung proseso. And we are hoping that in the next few months, we will be able to at least reduce the volume of waste nga maibalang ijay landfill to only 15 or 10% the most. At this time kasi 20% ijay balbalin nga maibalbalang. So we are recovering 80% kada ijay basura nga maipipanijay. Dito'y poblasyon at dan iti schedule dagiti barangay ito'y poblasyon area. But having said that, we are planning to purchase another garbage compactor so that we can widen the barangays that we will be serving. Iraman tayo ito, dagiti nangruna tayo ito barangay 20 nga host tayo ito sanitary landfill tayo. At i-pop up rami nga road, dagiti barangay ordinance da, iti solid waste management ordinance da. Tapnon no, nasasaya at iti panaka-segregate dagiti basura, iti tumunggal barangay. Well, as far as the office of the mayor is concerned, nangala iti leave na nga mapan nagbakasyon ijay Spain, and apparently naglapse dito inalanan nga bakasyon na. Kat we are giving the barangay council to look at the situation of the barangay kapitan at hantay mat nga basta-basta ikaten no di ket di no makita dangahan nga nagsubli di ket pilaan da iti kaso nga absent without leave or abandonment of his position. Tapnon no may sayangkat iti proseso nga pan nakaikat na ano kas pagarigan. At as of now, awamat pa iti formal report nga dimanon iti opisina ti mayor nga addan iti mangpaneknek nga hanen nga agsubli di jay nga kapitan. Well, actually, when the punong barangay is on leave, by virtue of succession, DJ number 1 kagawad iso ti agakto nga kapitan. Kat isumat iti narami. Dito yung kami number 1 nga kapitan kat katugangan na pa eh. So nga he should be aware nga ninod iti ayan na dito yung kapitanan. At DJ asawa DJ kapitan nga na pa ni Spain, anak dito yung number 1 nga kagawad. And incidentally, dito yung number 1 nga kagawad is a 3-term kapitan nga naggraduaren. Iso nga ron nga nagkagawad lang isunan tahan namat nga mabalin iti kandidato idin nga kapitan. Ket unfortunately also dito nga kagawad kinmandidato pa nga Sangguniang Bayan iti ili tayo nga sarat nga dagsangga sa tawan met itigasat na nga nangabak. Adda iti cease and desist order iti regional MGB, DNR nga maipasardeng pailaan iti panagkwari nagiti quarry operators under operating agreement with this company Omnico. Kahit nga sawan handa pailaan nga mapalubusan nga quarry iti kapanagan tayo aging gana nga ma-evaluate nga nalaing ti regional office no agkum-comply damat laeng nga nasaya at kadagitay paganurutan iti mining act ken paganurutan iti DNR. Ta idi kami ni Secretary si Mato na pagsasarita amin dagitoy ket naikanak ti Gundaway nga nangibagaking kuana dagiti observation mi kadagiti mararamid iti naglablabas nga bulan naglablabas nga tawen nga araramiden daytoy dakkel nga kumpanya pakairamanan dagiti quarry operators na nga nasurok nga 20 ken may sapay naibagak pay kini Secretary si Mato there seems to be a
argument and how the volume of extracted sand should be quantified. Kat dagijay iti rebeng na nga madesisyonan iti probinsya wenno iti regional office. Awan ti ay agkwarkwari under the operating agreement with Omnico. DJ lang quarry operations ti naikan iti cease and desist order, but they can operate the processing plant at hanmat nga nairaman. Pag-amok, han nga nairaman, DJ processing activities ya, DJ Omnico plant.